Cik. Syalom ma hubanta haganupan. Syalom. Syalom ma hubanta haganupan kuria na hinaholongan ni Tuhan na adong i gareja on. Sonai homa na mandihuti ibadah hun rumah secara live streaming. Selamat hari Minggu, selamat merayakan Minggu Advent keempat ma hubanta haganupan. Topik mingguta sadari on ai ma, Immanuel, hasomanta do Naibata. Ambilan banta ibobanhon Inang Pandita Flora Hutagaol. Dear, pasirsir hita ma uhur pakon pikiranta, laho mandihuti ibadahta, paima ipungkah hita ibadahta, iontang hanami hita haganupan, laho martonggo secara pribadi, ase boi inikmati hita hadirat ni Tuhan selama mandalankon ibadah on. Martonggo ma hita. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Marolob-olob anjaha marmalas ni uhur ma ho, ale boru Sion. Ai tonggor ma, na roh ma Ahu marianan i tongah-tongah nima, nini Jahowa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Jahowa Naibata, janah Bapanami na i nagori atas. Pujionnami do Ham, halani na dob isuruh Ham Anakmu Jesus Kristus, paluahkon hanami humbani dosa pakon hamatean. Sondangkon Ham ma bohiMu hubannami, ase lambin sintong panjalonami bani Jesus Kristus Tuhannami. Rajai Ham ma uhurnami, ase marunduk ni uhur hanami marsombah hu Bamu. Jalo Ham ma tonggonami on, marhitei Jesus Kristus Sipaluah in. Amen. Hundul ma kuria. Alo-alo hita Jesus Sipaluah in. Dohor ma ari pesta partubuhni in. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 29, ayat 1 pakon ayat 2. Megah-megah ma uhurta, laho mangirikkon Jesus in, halani domma itobus tonduyta humbani hamagouan in. Dodingkon hita ayat na paduahon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Jesus Kristus, Tuhan na pansing, anjaha na dob papansingkon hanami. Na mangaku do hanami, gati do lang ihargahon hanami hapansingon na dob ilayakkon Ham bannami, marhitei goluh na ibagas habutakon. Pangkorhon ni hamajuon ni jaman, lambin marbagi do horja-horja hadousaon, na lang pitah parsedahon hauhuron, tapi dihut do mangkorhon naborit ni pardagingon. Lambin buei ma homa na lang mangkargahon angkulani, marhitei horja panriah-riahon, mangindahi hasonangan, marhitei na mamakei narkotika pakon obat terlarang, mambahen madabuh hubani naborit na bajan. Holong ma ateimu, sasap Ham ma dousanami, urasi janah iankon Ham ma uhurnami marhitei Tonduymu, ase lambin manggoluh ibagas hapansingon. Ham Tuhan, holongmu tumang do na iarapkon hanami bani pangindoannami on. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Age pe gerger dousanima songon bunga ni dapdap, lopak do bahenonku songon salju. Age pe gerger songon hiou hasumba, putih do bahenonku songon kapas. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Sai tanda dousamu, sopotkon homa. Holong do ateini, isasap do in. Mandoding hita doding hasasapan ni dousa, Haleluya nomor 353, ayat 1, 3 tambah 5. patoguh au on, manggolom hatamu bani goluhkon. Dodingkon hita ayat na palimahon. Sai jolom tangan ni pangindo ma on, ramoti puhoi au susian on, paboa uhurhu, patoguh au on, manggolom hatamu bani goluhkon. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 94, ayat 1 pakon ayat 2. Sanggah doding on, hu lobei ma nasiam na sihol padidihon. O Jesus, sol tardidi na etek-etek on, sai roh ma Ham manorihsi, roh Ham manjoli in. Nasiam hasoman na sihol padidihon dakdanak on, tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus na tarsurat bani Mateus 28 ayat 18 das hubani 20, na mangkatahon: Domma ondos bakku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podai hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hu bagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bannima. Bani Markus 16 ayat 16, ihatahon Tuhan Jesus do homa, na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tonah ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do na nidalankononta bani panorang on. Ai na tardidi ibagas goran ni Jesus, hu bagas hamateanni ai do ia tardidi, janah na dob tartanom do ia rap pakonsi, ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani hu bagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus. Na tardidi marulih bani hasasapan ni dosa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam, pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in. Ai na tarsurat do bani Markus 10 ayat 14b das hubani 16. Paturut hanima ma dakdanak in roh hu Bakku, ulang pandang hanima sidea. Ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bannima, na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohop ma sidea, anjaha itampeihon ma tanganni bani sidea, laho mamasu-masu sidea. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaonta in rap pakon kuria on. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion, janah domma homa isaksihon nasiam haporsayaonta in, ase sonari balosi nasiam ma sukun-sukun on. Ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on hubagas na hinaporsayaon nasiam ai? Ipindo uhur nasiam do? Ipindo uhur nami do. Ra do nasiam mamboan janah marsuruh sidea hu gareja, laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh sidea bani Tuhan Jesus Kristus? Ra do nasiam? Ra do hanami. Ra do nasiam mangajari, mamodahi, pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon sidea hata ni Naibata? Ra do nasiam? Ra do hanami. Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai? Bulat ni uhur nasiam do? Bulat ni uhur nami do. Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on. Sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai, didi hita ma dakdanak on maronjolan hubani na hinaporsayaonta ai. Ham Belvania Gloria Damanik, hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai paralo Tuhan Naibata ma ham humbani parmasukmu on nari hubagas harajaon-Ni ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Revival Teofilo. Ham Revival Teofilo Saragih. Hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai paralo Tuhan Naibata ma ham humbani parmasukmu on nari hubagas harajaon-Ni ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 95 ayat 5 das hubani 6. Parmahan i on tongtong ham parmahan ni kuria, jalo ham gorimu on baen susi pintori ia. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, marhitei Jesus Kristus Tuhan nami, domma iondoskon hanami haganup dakdanak on hu Bamu. Porsaya do hanami, domma ijalo Ham sidea gabe anakMu, marhitei pandidion na pansing in. Ase masuk sidea hu bagas kuriaMu, anjaha gabe pagori na manggoluh sidea i tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing, janah pasu-pasu Ham ma sidea ase manggoluh, magodang, anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on, pargogohi, janah ajari Ham ma sidea manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea parsimada bani harajaonMu. Amen. Mulak ma nasiam na dob padidihon. Shalom banta haganupan. Shalom Bapa Inang, sonai na i kuria on, sonai homa na live streaming, age idia nasiam berada pada saat on. Janah Majelis Jemaat juga mengucapkan selamat datang hubani nasiam na on ope berkebaktian i gereja on, sonai homa live streaming ya, marhitei channel GKPS Padang Bulan. Jadi Sai Tuhan ma mamasu-masu hita ganupan. Janah sonari hanami juga Majelis Jemaat mengucapkan selamat marulang tahun hubani haganupan na marulang tahun hubani mulai tanggal 13 das hubani 19 Desember 2021. Na parlobei ai ma Bapa Sitoga ni Sipayung, tanggal 13 Desember, Irene Ateia Saragih, keluarga Sito Alpen, Daniel Saragih, 13 Desember, Nathanael Arapenta Sembiring, keluarga Situa Salmonsius Girsang, Daniel Brianta Purba, keluarga Ajis Boiman Purba, 15 Desember, Bapa Wahyu Patria Simarmata, 16 Desember, Grisela Dexten Saragih, keluarga Situa Moris Dedi Budi Saragih, ai ma tanggal 16 Desember, Samuel Morado Simarmata, keluarga Wingsar Indrawanto Simarmata, 17 Desember. Selamat ulang tahun homa ni bani Bapak Diamond Damanik, tanggal 19 Desember. Hubani na partugas, bani tanggal 26 Desember 2021, ai ma khotbah bani Johannes 1 ayat 14 das hubani 18, epistel Yesaya 52 ayat 7 sampai 10, model Natal paduahon, perambilan Pandita C.H.E. Purba, paragenda Situa Surya Sembiring, pandoding Situa Moris Saragih. Partingting Situa Wandris Purba, parmusik Situa Ian Saputra Sitio, song leader calon Situa Joni Person Sinaga, Situa Manahan Damanik, Bapa Dorensius Purba, Pasaribu. Prokes atau penerima tamu, ai ma Situa Laraja Rajagukguk, Situa Mariati, keamanan parkir, Situa Sudirman Girsang, koordinator Samas Dewi Hutabarat. Petugas ibadah malam Natal dan Natal 2021. Na parlobei, tanggal 24 Desember 2021 mulai pukul 19 WIB. Khotbah Mazmur 147 ayat 1 sampai 11. Epistel Matius 1 ayat 18 sampai 23. Model malam Natal. Perambilan Pandita S.A. Girsang, paragenda Situa Mahaitin Sinaga, pandoding Situa Jerni S. Purba. Parmusik Almendo Simbolon, song leader, adon, song leader apa ini? Iya, sesi wanita ya, sesi inang. Prokes, penerima tamu, Satgas Covid GKPS Padang Bulan. Keamanan parkir, Samas bin Sodin Saragih, calon Situa Maruli Tua Purba. Koordinator Situa Serto Sipayung. Bani tanggal 25 Desember 2021, mulai pukul 10 waktu Indonesia Barat, yaitu untuk khotbah diambil dari Lukas 2 ayat 1 sampai 7, epistel Yesaya 62 ayat 6 sampai 12, model Natal. Perambilan Pandita Jemmy R. Saragih, paragenda Situa Noah Saragih, pandoding Situa Sudirman Girsang, partingting Situa Jakarmen Saragih, parmusik Thomas Saragih, song leader Gemende, prokes, penerima tamu, Satgas Covid-19, keamanan parkir, Henry Cardo Saragih, John Priandam Saragih, koordinator Samas Raja Dinding Girsang. Untuk laporan keuangan, boi do ipariksa hita i grup, ya, grup WA, adong do ijai, boi do ibasa hita. Warta kegiatan gereja. Na parlobei ibadah hibrid, tatap muka dan live streaming, ibadah i gereja on ibahen hita do secara tatap muka terbatas pakon live streaming atau hibrid, na boi mandihuti ibadah tatap muka ai ma na dob ipaksin dua hali, kondisi sehat janah na dob mandaftar melalui pengurus sektor. Ibadah live streaming boi do idihuti melalui hun http://gkpspadangbulan.com/tv dengan jadwal 8 waktu Indonesia Barat Sekolah Minggu Remaja, jam 8.30 Sekolah Minggu Balita dan Anak. Jam 10 Waktu Indonesia Barat, bahasa Simalungun, jam 18 Waktu Indonesia Barat, bahasa Indonesia. Ibadah malam Natal, Natal pakon Natal paduahon, dalam rangka Natal 2021, ibahen hita do kebaktian secara hibrid, ai ma, na parlobei malam Natal, Jumat 24 Desember 2021, masuk pukul 19 WIB. Natal pertama, Sabtu 25 Desember 2021, masuk pukul 10 Waktu Indonesia Barat. Natal paduahon, Minggu 26 Desember 2021, masuk pukul 10. Na patoluhon, pandidion na pansing. Bani Minggu sadari on, 19 Desember 2021, iadongkon do hita pandidion i gereja on, na dob ma isaksihon hita nangkin ai. Ai ma na parlobei Belvania Gloria Damanik, lahir bani Medan 21 Agustus 2020, ai ma niombah ni Bapa Bastian Rio Andreas Damanik pakon Inang Binalita Ririn boru Tambunan. Na paduahon, ai ma Reival Teofilo Saragih, tubuh bani Medan 30 April 2021, Bapa ai ma Relki Budiman P. Saragih, janah Inang Weli Sari boru Purba. Puji Tuhan, boi sehat-sehat niombahta domma nangkin ididi tene. Jadi Tuhan berkati, bodas marbagal. Jadi nasiam bapa inang ni, ase tetap memberi semangat hubani niombahta on tene. Kemudian Natal Sekolah Minggu, Natal Sekolah Minggu kuria on iadongkon bani Minggu sadari on, 19 Desember 2021, ibuka pukul 14 WIB, janah boi idihuti hita secara online, Zoom dan YouTube. Penampilan Evangelis Adelina Sembiring, S.Th. Setelah selesai ibadah Natal, guru-guru sekolah minggu menunggu kehadiran adik-adik sekolah minggu untuk mengambil hadiah Natal, dan kita menyediakan photo booth, spot foto untuk berfoto bertemakan Natal dengan keluarga. Kami tunggu kehadirannya dari jam 16.30 sampai dengan 18.30 Waktu Indonesia Barat. Ibadah sekolah minggu dan jam 8.30 dan remaja jam 8 pada hari ini digabungkan dengan ibadah Natal sekolah minggu. Kewajiban akhir tahun. Lang piga dokah nari berganti ma tahun, janah masukonta ma tahun 2022, atap adong hita na lape mambayar kewajibanta, misalnya persembahan bulanan, galangan partonggoan, galangan kebaktian, diakoni sosial pakon na legan, marhite tingting on iojur hanami ase ibere hita kewajibanta, anggo adong na kesulitan mantransfer, pengurus sektor bersedia do mangalop hu rumahta bei. Gerakan pembaca Alkitab kuria. GKPS Padang Bulan, sesuai hubani Sinode Jemaat 28 November 2021, ai ma na lewat, torushonon do gerakan membaca Alkitab. Ai ma mambasa haganup isi Alkitab dalam setahun. Ulakkon ma use bani 1 Januari 2022, mambasa hubani buku Musa, Kejadian. Halani ai atap ise sihol dihut, boi ma bergabung hubani WA group melalui website tautan sebagai berikut, http://gkpspadangbulan.com, baca Alkitab, atap menghubungi PHMJ atau Wakil Porhanger, ai ma Bapak Sintua Jesri Huta HT Purba, 0812 6 6531971. Daftar bacaan satu tahun dapat di-download juga di http bit.ly baca Alkitab 2022. Dakdanak tubuh. Domma ilayak-layakkon sada niombah naboru i tongah-tongah ni keluarga Henro Ricardo Peranginangin, Inang Deborah Arsita boru Purba, sektor 4. Bani Minggu tanggal 12 bulan 12 2021, sehat do dakdanak ai sonai homa na matorasni. Pengadaan alat musik keyboard. Sadokah on dong do dua keyboard na ipake hita i kuria on, bani piga-piga bulan terakhir on, gati ma maseda salah sada keyboard ai, domma namin iusahahon piga-piga hali iservis. Tapi mangingat bahat ni kegiatan ibadah i kuria on, sonai homa pakon latihan-latihan, iputuskon ma marhitei sermon tanggal 10 November 2021, laho mamboli sada unit keyboard na baru dengan harga 19.600.000 rupiah. Udah termasuk di situ adalah keyboard, hardcase aluminium, stand, dan aksesoris lainnya. Domu hujai, ibahenonta do penggalangan dana marhitei take and list i sektor-sektor. Harapan nami ase haganup anggota kuria mambere partisipasini sesuai dengan kemampuanta bei. Dukungan boi do iserahkon hu sektor ni bei, atap langsung itransfer hu rekening Bank Mandiri atas nama GKPS Padang Bulan. Boi do tonggor hita kin nomor rekeningna i grupta ya. Awas COVID-19. Pandemi COVID-19 i Sumatera Utara dan Medan domma semakin menurun, secara khusus i Sumatera Utara pakon Kota Medan. Data bani na saminggu terakhir, 11 sampai 17 Desember 2021, boi ditori hita i layar ratene. Jumlah kasus baru satu minggu terakhir 18 orang, 2 sampai 3 per hari. Total kasus positif 106.090 orang, kasus aktif 75 orang. Khusus Kota Medan, jumlah kasus baru satu minggu terakhir satu orang, yaitu 0 sampai 1 per hari. Total kasus positif 48.092 orang, kasus aktif 17 orang. Nah, jadi age pe domma marhurang na positif, ai ma COVID-19 on, khususni Kota Medan, ipangindo do hubanta haganupan ase totap waspada, totap mengikuti petunjuk pemerintah, ai ma mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak, membatasi mobilitas dan interaksi, serta menjauhi kerumunan janah totap golgol martonggo. Jadi sonai ma tingtinta ibani sadari on, janah Tuhan ma memberkati haganupan. Martonggo ma hita. Bapa di sorga, terima kasih Bapa, hanami sangat bersyukur Tuhan Yesus. Ibani siang ari on Tuhan, boi hanami berkebaktian, boi memuliakan nama Tuhan. Haganupan ai halani pasu-pasuMu Tuhan Yesus. Sonai ma cuaca ibani sadari on boi bagus Tuhan Yesus, sehingga tidak menghalangi untuk bapa inang nami haganup boi roh hujon. Sonai ma na kebaktian melalui live streaming, berkati Ham do Tuhan, ase boi homa ni jaringan bagus. Sonai ma Bapa di sorga, bersyukur do hanami Tuhan. Ibani sadari on Tuhan Yesus, dua niombah kuriaMu Tuhan, roh hu gereja on ai ma tardidi iboan orang tua na sidea Tuhan Yesus. Ase Ham do memberkati niombah on Tuhan Yesus. Ase boi sehat-sehat, boi marbagal ibagas pasu-pasuMu Tuhan. Ai ma Belvania Gloria Damanik, niombah Bapa Bastian Rio Andreas Damanik pakon Inang Binalita Rina boru Tambun. Sonai homa Tuhan, Rival Teofilo Saragih, niombah ni Bapa Relki Budiman Saragih, pakon Welisari boru Purba. Terima kasih Bamu Tuhan, boi sehat-sehat niombah nami on, janah Ham do mamasu-masu Tuhan Yesus ase boi ia marbagal, janah boi ia sehat-sehat. Ham do Tuhan mamasu-masu, sonai ma orang tuani Tuhan Yesus, ase tetap semangat orang tuani homani mamboan hu gereja, mamboan mengajarkan firman Tuhan. Ase boi sidea Tuhan Yesus tetap bersama Yesus Bapa di sorga. Bapa di sorga, bersyukur do homa nami Tuhan Yesus, anggo na borngin boi homa berlangsung Natal Bapa Inang dengan baik Tuhan. Haganupan ai berlangsung halani pasu-pasuMu Tuhan Yesus. Sonai homa ni Bapa, hanami bersyukur juga homa hubani sadari on Tuhan Yesus, bani COVID-19 domma berkurang i seluruh dunia, secara khusus di Indonesia Tuhan, domma sangat berkurang. Dan hanami juga di Kota Medan, Sumatera Utara, janah sangat bersyukur sekali Tuhan Yesus. Lang terpikir hanami Tuhan, apakah bisa suatu saat nanti boi sonon reda Tuhan Yesus, anggo mengingat beberapa bulan yang lalu yang begitu luar biasa Tuhan Yesus, kematian manusia di di Indonesia, khususnya di kota Medan. Tetapi halani holong ni uhurmu Tuhan Yesus, halani juga disiplin masyarakat, sehingga penyebaran boi berhenti Tuhan Yesus, janah hanya satu per hari. Semoga juga Tuhan untuk ke depan boi nol per hari Tuhan Yesus, sehingga aktivitas masyarakat boi berlangsung dengan baik. Dan biarlah Tuhan, partolongon Tuhan Yesus mamboan haganup hanami jolma on, ase tetap marpengharapan hubani Tuhan, marondos hubani Tuhan, janah disiplin bani menjaga jarak, mencuci tangan, ase ulang homani tetap berkumpul, tetapi tetap, apa namanya, tetap mengikuti protokol kesehatan yang dari pemerintah. Bapa di sorga, hanami juga martonggo Tuhan hubani orang tua nami na saat on Tuhan pemulihan, janah sebagian timbal i podoman halani marsahit Tuhan Yesus. Martonggo hanami Tuhan hubani inang Orbawati boru Damanik, ase Tuhan menyembuhkan, sonai ma ni ompung Yohan Tuhan, sonai ma ompung Paulina Lumbantoruan, inang Nyonya Jamurdin Sinaga, ompung Wanda, sonai ma Bapa R.H. Tarihoran, pakon Bapa Pormen Girsang, pakon na legan-na legan Tuhan, ase Ham do Tuhan mambere kesehatan bani sidea, hubani na pamulihan ase Ham do terus memelihara sidea Tuhan ase boi sembuh Tuhan Yesus. Sonai ma Bapa Terus Dinda Manik na pemulihan i rumah sonari Tuhan, halani baru operasi pemakaian alat pemicu jantung. Biarlah Tuhan Engkau pelihara alat ini, sehingga jantung Bapa ai boi normal, ahana Tuhan Yesus gerakannya, sehingga dia tetap sehat dan tetap bisa beraktivitas dan bisa melayani Tuhan. Halani Bapa ai adalah seorang pelayan Tuhan juga Tuhan Yesus. Bapa i sorga, haganupan pemerintah nami Tuhan, mulai dari atas sampai terendah, ase Engkau juga yang memelihara mereka, memberkati mereka Tuhan Yesus, Engkau berikan hikmat bijaksana, ase nasida Tuhan Yesus betul-betul melayani Indonesia, melayani masyarakat Tuhan Yesus, sehingga jabatan dan kedudukan mereka benar-benar takut akan Tuhan, sehingga mereka memikirkan bagaimana kemajuan, bagaimana ekonomi masyarakat, bagaimana ketentraman masyarakat ini Tuhan Yesus. Berkati juga kepada PHMJ kami. Ase Ham do homa memberikan mereka kesehatan, hikmat, bijaksana di dalam melayani di GKPS Padang Bulan. Sonai ma haganupan Tuhan, jemaat nami, i dia pe berada pada saat on. Mungkin sedang di perjalanan Tuhan menuju kota, menuju desa, atau i dia pe nasida berada, Tuhan Yesus mengiringi perjalanan sidea Tuhan Yesus. Hanami juga martonggo Bapa di sorga, supaya Indonesia juga Tuhan yang sering ada hal-hal yang membuat masyarakat ketakutan, halani erupsi gunung, halani banjir, dan sebagainya. Biarlah Tuhan Yesus memberikan kekuatan kepada semua masyarakat Indonesia, sehingga Indonesia benar-benar selalu berpengharapan kepada Allah Bapa di sorga. Karena Allah yang Maha Kuasa, Allah yang punya segalanya, supaya kami benar-benar mengidolakan Allah Bapa, benar-benar berpengharapan kepada Bapa, supaya kami tidak khawatir, Tuhan Yesus. Karena semua yang ada di dunia ini, semua adalah karena kehendak Bapa di sorga. Bapa di sorga, sebentar lagi juga kebaktian akan berlangsung. Engkau berkati kepada Inang Pendeta juga yang akan menaburkan firman-Mu, sehingga apa yang ditaburkan benar-benar dapat kami resapi, Tuhan, sehingga iman kami semakin tinggi, semakin kuat. Bapa di sorga, kami serahkan doa kami ini dalam tangan-Mu, di dalam nama Putra-Mu Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Sihol ma tangaronta ambilan, pasirsir hita ma uhur pakon pikiranta marhitei doding Haleluya nomor 380 ayat 1 pakon ayat 2. Anggo Tuhan Jesus hasomankin tongtong, ningon do maporus sibolis musuhkin. Dodingkon hita ayat na paduahon. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amen. Syalom hubanta bapa inang na maposo ampa sikola minggu. Imasuki hita minggu Advent na paopatkon. Janah bani minggu on homa ari Sabtu imasuki hita malam Natal, na tana parlobei, na dob mambohali hita sadokah opat minggu on, sonaha hasirsironta paima-imahon parroh ni Mesias use hu dunia on. Hata ni Naibata na gabe ambilan bani minggu Advent na paopatkon, tarsurat humbani Jesaya bindu 7 ayat 10 das hubani 16. Ase na basahon ma i tongah-tongahta, ipairik-irik hita ma ibagas uhurta. Bagah-bagah pasal Immanuel, dob ai nini Jahowa ma use bani si Ahas: Pindo ma bam sada tanda humbani Jahowa Naibatamu, hun nagori toruh na bagas, atap hun datas humbani ianan na ginjang. Tapi nini si Ahas ma: Seng mangindo ahu, anjaha seng ra ahu manlajou Jahowa. Dob ai nini ma: Tangar ma ale ginompar ni si Daud, maotik tudo pangahap nima manlajou jolma, gabe sihol lojaan nima age Naibatangku. Halani ai, bereon ni Tuhan sandiri ma bannima sada tanda. Tonggor ma, boratan rumah ma sada anak boru, anjaha tubuhkononni ma sada anak, anjaha bahenonni ma goranni Immanuel. Mantega pakon manisan do sipanganonni, paima ibotoh manulak na jahat ampa mamilih na madear. Tongon, paima ibotoh manulak na jahat ampa mamilih na madear, tarulang ma nagori ni raja na dua ai. Hinabiaranmu sonari, sibarjai ma dasni. Bapa inang na maposo na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, anggo idingat hita ambilan bani masuki hita minggu Advent na parlobei, marisihon pangarapan, atap hope. Minggu Advent na paduahon, marisihon pasal pertobatan, repent. Minggu Advent na patoluhon marisihon pasal malas ni uhur, atap joy. Sadari on minggu Advent na paopatkon marisihon pasal damei. Domma marnatal homa kurianta on. Ipungkah Natal na maposo. Dob paima malam puji-pujian menyambut Natal bapa inang na bodari. Janah siang ni ari on Natal sikolah minggu. Domma sonaha, bapa inang na maposo sikolah minggu, hasirsironta secara partonduyon age haporsayaon, bani na itangar hita ambilan bani Natal kategorial i kurianta. Tambah do malas ni uhurta, atap holsohta do na lambin banggal. Halani buei ni sipikirhonon, ampa buei ni kebutuhan-kebutuhan. Sanggah manangar ambilan, boi hita ipargogohi, idahop Naibata, irangkul Naibata, ase sabo pangahapta. Tapi boi do, anggo banggalan do holsohta, ampa biar ni uhurta dob mulak hun gareja, maka kita akan kembali seperti semula sebelum memasuki dan menikmati ibadah-ibadah Natal. Ambilan on, ai ma bagah-bagah ni Naibata hubani si Ahas, anak ni si Jotam, anak ni Usia, raja Juda. Ise do si Ahas on? Ibagas bahasa Heber, Ahas atap Akas. Artinya, ia telah merebut. Dan nama Ahas ini disingkat dari nama Yehoahas. Sanggah mamungkah ia manggomgomi harajaon Juda, ihatahon bani ayat 1 bindu 7, raja Israel margoran Pekah, ampa raja Siria margoran Rezin, maksa Raja Ahas untuk bergabung dalam persekutuan anti Asyur bani panorang ijia. Iarahkon do si Ahas on untuk berkoalisi pakon Asyur. Tapi halani gagal do pemaksaan ai untuk bergabung dalam persekutuan anti Asyur, untuk menyerbu Juda, akhirnya negara sekutu menyerbu harajaon Jehuda na ipimpin Raja Ahas. Boi basa hita bani buku 2 Raja-Raja 16 ayat 5. Tontu bahat ma na gabe korban, janah penduduk bahat na itawan negara sekutu. Ibagas kondisi na sonai ai, ibagas kondisi na krisis ai, Jesaya idilo Naibata untuk mangarahkon Raja Ahas, mangojur Raja Ahas untuk porsaya bani Naibata. Ulang ibere uhurni, pikiranni berkoalisi pakon harajaon Asyur na bani panorang ai sangatlah kuat. Tapi soya-soya do na binahen ni Nabi Jesaya. Halani itulak Raja Ahas do pesan ni Naibata na ipadas Nabi Jesaya hubani. Halani Raja Ahas on ai ma sada raja yang tidak beriman. Rosuhan do ia mangindo pangurupion humbani Asyur marhitei mambere upeti atap pajak na banggal. Akhirnya, karena dia tidak mau mendengar Allah, harajaon Jehuda menjadi kerajaan bawahan sadokah satu abad. Kerajaan Jehuda na ipimpinni semakin hari semakin melemah dan digunakan oleh orang Filistin dan Edom untuk melancarkan serangan berikutnya. Boi basa hita bani 2 Tawarikh 28 ayat 17 pakon ayat 18. Bahkan lebih tragis, halani dia adalah raja yang tidak beriman, tidak dengar-dengaran akan suara Allah. Anaknya sendiri dia korbankan menjadi korban persembahan untuk ilah-ilah dan menempatkan masyarakat, mangojur masyarakat na ipimpinni untuk mengorbankan, mempersembahkan kurban kepada ilah-ilah. Dan dia singkirkan mezbah yang ada di istananya. Disingkirkan mezbah tembaga dari Salomo menjadi tempat meramal dan menutup tempat-tempat suci. Kalau beginilah karakter seorang pemimpin, tentu berdampak do ai, manginona do ai hubani rakyat na ipimpin. Ihatahon Naibata ma hubani Ahas, dob masa kemerosotan dan kesemrautan i tongah-tongah ni harajaonni, ihatahon Naibata hubani Ahas marhitei Nabi Jesaya ayat 11. Pindo ma bam sada tanda. Pindo ma bam sada tanda humbani Jahowa Naibatamu, hun nagori toruh na bagas, atap hun datas humbani ianan na gijang. Pindo tanda nini hubani Ahas. Hanjon taredah. Bahasa Naibata na marsahap ai hubani Ahas marhitei Nabi Jesaya, ai ma Naibata na manongtong, Allah yang kekal, pargogoh na so tarimbang. Daoh do hagogohon ni Naibata ai, hun datas ai marimbang hagogohon ni Asyur na iaporsayai Ahas bani panorang ijia. Seng pala mabiar namin Ahas bani panorang ai mandompakkon musuh, anggo porsaya ia bani Naibata. Tapi on lang. Tapi Raja Ahas manulak Naibata. Marhitei mangkatahon bani ayat 12, seng mangindo ahu, anjaha seng ra ahu manlajo Jahowa. Mase ihatahon sonai, seng mangindo ahu. Halani ia mangunsagahkon hagogohonni sandiri ampa hagogohon ni Asyur. Hape seng margogoh harajaon na i sekitarni ai manlawan musuhni. Bukankah, bapa inang na maposo, Raja Ahas on pambahenanni on, penolakan ni Raja Ahas bani soara ni Naibata, bukankah itu adalah gambaran hajolmaonta? Sanggah roh paruntolon, margati soluk, bahkan di luar nalar berpikirta, i luar hagogohonta, i luar sura-suranta, parlobei do jolma mangindo pangurupion hubani halak na ihaporsayaini. Parlobei do halak mangindo pangurupion hubani halak na berkompeten, na ihaporsayaini boi paluahkon ia, mangurupisi kaluar humbani bagei paruntolon. Halani banggal ni biar ni uhurta, tarlobih sanggah mandompakkon pandemi COVID-19 on. Anggo tongkin hita mardingat hu pudi, naha ganas ni dampak COVID-19 on. Kehilangan anggota keluarga. Itu sangat, sangat melukai batin setiap keluarga yang kehilangan. Itu merobek uhur, pikiran, apa haganupan. Terlebih anggo idihuti hita malam puji-pujian sanggah inang nyonya Ronek Lain Haloho padaskon kesaksianni. Dihut diri masuk hubani hasaksianni ai. Tanpa terasa air mata juga ikut menetes. Tapi halani la memakai masker lang taridah. Luar biasa. Bagaimana itu merenggut kebahagiaan rumah tangga yang masih membutuhkan kehangatan dan kasih sayang seorang bapa. Baru marpesta. Tidak ada tanda-tanda bahwa dia punya penyakit, terpapar COVID, dan harus dikuburkan, dimakamkan. Tidak seperti biasanya. Belum lagi harus kehilangan mertua. Belum lagi datang pergumulan yang lain. Tapi luar biasa di sini ada inang itu. Margogo ma ham, inang. Totap jolom ham Naibata, ulang songon si Ahas on. Halani kita tidak bisa melakukan apa-apa di luar mangajamkon Naibata. Dia lebih berkuasa dari COVID ini. Ketika keluarga kita juga banyak kehilangan mata pencaharian, harus pulang kampung untuk marjuma use, meninggalkan kota Medan karena nggak sanggup lagi memenuhi kebutuhan setiap hari. Segala sesuatu membatasi kita. Membatasi ibadah secara tatap muka. Baru beberapa bulan ini kita bisa sabou kerinduanta ai untuk tatap muka itu pun masih terbatas. Masih banyak orang memilih untuk ikut live streaming karena menjaga ini dan itu. Tidak masalah. Tapi tahun 2022 kita harapkan ibadah kita secara tatap muka itu lebih membuat kita bisa saling meneguhkan satu sama lain. Hanya tatap muka saja dengan Bapa Inang na maposo, ada sada kekuatan dan penghiburan yang keluar dari pancaran mata kita setiap pribadi lepas pribadi. Belum lagi kami full timer di resort ini. Dulu masih sebulan 3 minggu mangidangi, terus COVID. Dalam hati, bagaimanalah kami mengenal jemaat di resort ini dengan empat jemaat. Dengan ibadah live streaming saja kami beberapa mengenal majelis dan jemaat Itu pun kalau bertemu rekaman live streaming, ketemu di pesta, kadang ada yang menyapa dalam hati, "Ini jemaat Resort Polonia kah? Atau yang pernah kami layani?" Tapi itu juga adalah sebuah pergumulan kami secara pribadi. Ulang holi ihatahon, ya sombong ma full timer on. Domma tarsiram diri, lang isahut. Naha ma? Anggo pitah mangidah live streaming, ija na tandai haganupan. Tapi meskipun pandemi itu membatasi kita untuk bertemu dan saling mendoakan, tapi luar biasa, Tuhan memakai setiap kita, termasuk jemaat GKPS Padang Bulan. Kita memakai live streaming, tim multimedia untuk bisa mempertemukan kita. Ai pe anggo jemaat mandihuti live streaming. Anggo ibuka do channel na legan, lang na boi. Tapi hita ganupan, gati halani haganupan on, ponop ididah kita pangurupion ni Naibata adong i lambungta. Ponop ididah kita adong do Naibata terus-menerus mampardimata, mansarihon, anjaha mangidah hita hun harajaon-Ni ai. Apalagi anggo idah kita, itangar hita berita Indonesia on, hasomanta na baru terkena bencana letusan Gunung Semeru. Ya, mereka harus keluar dari rumah mereka, mencari tempat pengungsian. Di kota lain ada banjir di mana-mana, termasuk Medan. Kalau curah hujan sangat deras, adalah berapa hari ini, mulai malam pagi sampai malam lagi, hujan terus mengguyur kota Medan. Orang bisa terbatas untuk keluar mangkorjahon aktivitas. Marayo ma halak keluar. Anggo sonai ma curah hujan begitu derasnya. Belum lagi latihan na maposo, mago ma kendaraan dari gereja saja, dari teras rumah saja, orang berani masuk. Karena mengingat mereka nggak punya uang lagi. Mereka nggak takut lagi meskipun mungkin ada CCTV yang akan melihat wajah mereka. Ada yang terang-terangan tidak pakai topeng, tidak pakai penutup wajah, termasuk ke teras rumah. Ntar lagi masuk ke rumah kalau kita tidak siaga. Siang-siang di kota Medan juga terjadi begal. Ketika Grab itu banyak membantu kita melakukan aktivitas, di Grab juga baru terjadi sebulan lalu, supir Grab menodong penumpangnya. Tapi ini menjadi sebuah perenungan buat kita. Ulang halani ai gabe lang keluar homa hita. Ah, holi ibegal diri, masuk diri holi, hape ipudi ai atap dong aha benda tajam itu. Tapi yang mau kita lakukan adalah ketika melangkah pun dari rumah, mari tetap berserah kepada Allah. Tapi kita harus jaga, terutama na maposo. Kalau keluar pun dari rumah, memakai Grab dan lain sebagainya, kita harus memakai pakaian yang sopan. Jangan mengundang orang untuk berniat tidak baik kepada kita. Kita juga harus menahan diri untuk tidak memakai perhiasan yang berlebihan dan mencolok, sehingga ketika kita keluar, orang bisa berniat jahat untuk membegal kita. Di luar terjadi pembunuhan lah, pelanggaran HAM, ketika ada inang yang marah karena suaminya pulang mabuk, pulang jam berapa, itu pun di daerah lain, inang itu jadi terdakwa. Luar biasa. Terbalik dunia ini. Untuk kebaikan itu kan privasi rumah tangga. Kenapa harus inang itu yang menjadi terdakwa, menjadi salah? Suami-suaminya. Apakah harus dibiarkan? Suami pulang malam, terus nggak bisa lagi mengenal pintu rumahnya yang mana, karena terlalu banyak minum minuman keras. Inilah semrawutnya dunia ini. Begitu jugalah yang dialami oleh penduduk pada harajaon Jehuda na ipimpin Ahas. Porini pe itulak Ahas hata ni Naibata ai. Tapi gabe Naibata ma mambere tanda hubani raja ai. Karena dia menolak, maka Allah yang harus memberikan tanda itu hubani Raja Ahas. Ase tarjolma ia, supaya dia sadar. Jangan mengandalkan kekuatan manusia. Ihatahon bani ayat 13: Tangar ma ale ginompar ni si Daud. Maotik tu do pangahap nima manlajou jolma, gabe sihol lonjaan nima age Naibatangku. Ielek do Raja Ahas, ase ulang pitah uhurni isuhunini. Ielek do Raja Ahas, ase ulang pitah uhurni ipasautni. Tapi ase marhaposan ia hubani Naibata, marhitei mengangkat aha na dob ibahen Naibata hubani Raja Daud ijia. Sedo halani dear ni haporsayaon ni Raja Daud gabe tarulih ia bani harajaonni. Tapi halani ihasomani Naibata do Raja Daud ijia, marhamonangan ma ia mandompakkon ganup munsuh ni harajaon ai. Pengalaman ai iparimbagaskon hita, bapa inang na maposo, bani goluhta on tene. Kalau Allah sudah memilih dan memberkati setiap kita, janah secara seutuhnya kita marondos hubani, manjolom hagogohonni, maka kita tidak akan takut menjalani kehidupan ini karena kita tahu Tuhan menolong kita. Dodingkon hita lobei satongkin ref doding rohani, Tuhan selalu menolongku sampai kepada takkan dibiarkannya rambutku terjatuh tanpa seizin. Hanya satu bait itu saja. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku, sehelai di rambutku takkan terjatuh tanpa seizinmu. Musik. Ya, bisa dibantu singer. Kita masuk ref. Apapun yang kita alami, kita harus percaya Tuhan menolong dan menjaga kita. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku, sehelai di rambutku tak akan terjatuh tanpa seizinmu. Sekali lagi kita nyanyikan. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku, sehelai di rambutku tak akan terjatuh tanpa seizinmu. Bapa inang na maposo, ibere Naibata use tanda hubani Raja Ahas, bani ayat 14. Tonggor ma, boratan rumah ma sada anak boru, anjaha tubuhkononni ma sada anak, anjaha bahenonni ma goranni Immanuel. Immanuel artini, Naibata hasomanta. Allah menyertai kita. Anggo konteks Jesaya 9 ayat 1 das hubani 6, Immanuel ai, ai ma Jesus sang bayi Natal, na dob gabe hasomanta, marianan ni tongah-tongahta. Naibata na melawat kita, mengunjungi kita, merengkuh kita dalam diri Yesus Kristus. Bagah-bagah on, ipadas malaikat Gabriel do homa hubani Maria, sahalak anak boru ijia. Mangirikkon Lukas 1 ayat 28 das hubani 24, 29. Tarsonggot do Maria, karena dia masih virgin, bagaimana mungkin dia mengandung tubuan anak, sada anak boru? Lang iarusini aha na sihol masa ai. Iuduti bani Lukas 1 ayat 30 das hubani 33, anggo ibasa hita, ai ma na gabe puncak ambilan malas ni uhur. Bahasa, porini pe boratan rumah sada anak boru, Maria adalah sebagai alat Tuhan. Seng dong naboru na legan i atas tanoh on sobali Maria na ipakai Naibata, na ipilih Naibata menjadi bunda Sang Juru Selamat. Tapi harga yang harus dia bayar adalah memberikan seluruh dirinya, memberikan seluruh masa depannya. Dan sejak itu, seluruh hidup Maria diubahkan oleh Allah. Buei do jolma gagal dalam hal on. Janah seng sanggup menggalar harga yang begitu tinggi ketika Allah merencanakan sesuatu dalam kehidupan kita. Tapi marlajar hita hubani Maria. Sanggah manangar pesan ni malaikat, boratan rumah ma ia. Tonggo ni Maria hubani Jesus. Sedo, ubahlah kehendakmu. Jangan aku, pakai dia. Bukankah itu gambaran manusia? Disuruh seseorang, berikan kepada yang lain. Tapi Maria mengatakan, jadilah kehendakmu. Thy will be done. Sesungguhnya aku ini adalah hamba. Jadilah padaku menurut perkataanmu. Maksud atau arti hamba di sini adalah bahwa Maria juga, kita juga niombah na baru tardidi ai adalah milik Allah. Niombah na baru iondoskon hubani Naibata marhitei Pandidion Na Pansing memang adalah darah daging bapak dan ibu. Tapi mereka adalah milik Allah. Raganya bisa kita arahkan untuk mandalankon padan nasiam nongkan, mewariskan hal-hal yang baik, mewariskan tentang Allah sejak mereka kecil sampai mereka nanti mengetahui apakah makna menjadi anak-anak Allah. Tapi kita harus ingat, sebesar apapun sura-surata bani niombah in, kita tidak bisa manjolom tonduyni. Raganya bisa. Kita tidak bisa mengendalikan, mengatur apa nanti yang menjadi cita-citanya. Kita hanya mengarahkan, menggali apa bakat anak ini sejak kecil. Mari berikanlah yang terbaik buat mereka. Bahkan berikan seluruh hidup kita. Bukankah itu adalah cita-cita seluruh orang tua? Panaikkon ma niombah humbani orang tuani. Karena mereka milik Allah, marga Allah sejak hari ini, dan tercatat dalam buku kerajaan Allah, margogo ma nasiam menghayati anjaha bekerja sama memberikan yang terbaik untuk pertumbuhan iman dan fisik anak itu. Marhitei tanda ai ma homa ipamasmas Naibata hubanta. Bahasa, anggo tubuan anak pe sada anak boru, anak itu adalah lambang pengharapan. Lambang masa depan. Masa depannya ada di tangan Allah. Biarlah kita seluruh orang tua tetap mengingat, sedo gogohku pabagalhon niombahkon haganupan. Sedo halani titelhu, sedo halani sinadonganku, semangatku untuk pabagalhon niombah on, mengantarkan mereka sampai masa depannya. Tapi ada Allah yang sedang merenda mereka setiap hari. Ada Allah yang sedang merenda anak-anak dari Inang Vera Saragih sampai mereka sampai kepada yang Allah kehendaki. Biarlah setiap kita juga tidak mundur, tidak merasa bagaimana ini. Biarlah kita senantiasa bersandar dan tetap dengar-dengaran akan tuntutan, tuntunan Allah. Meskipun kita merasa kita sering ditempatkan menghadapi posisi peristiwa yang sama sekali tidak nyaman, tidak mengenakkan, dan tidak menyenangkan seperti yang dialami oleh Maria dan Yusuf. Hidup ini tidak selalu lurus. Hidup ini tidak selalu mulus. Selalu ada kerikil di kiri kanan depan belakang. Selalu ada jalan berkelok. Selalu ada tikungan tajam dan jurang yang menganga. Seperti halnya perjalanan rumah tangga kita juga tidak selalu romantis. Tidak selalu berdua. Nanti ada saatnya jadi single parent, ada saatnya anak-anak meninggalkan kita. Saat kita menghadapi belasan tahun perjalanan rumah tangga, struggle time. Oleh karena itu, meskipun ada cerita tragis dalam rumah tangga kita, ada cerita tangisan, kepedihan, gelombang hidup yang mendera kita, maka hata ni Naibata on paingatkon kita. Mari berserah tanpa menyerah. Berserah, kalau menyerah, guys. Berserah, tapi tanpa menyerah. Meski kita merasa bahwa kita sudah melakukan yang terbaik, orang tua sudah melakukan yang terbaik dalam pertumbuhan anak-anaknya, tapi teruslah kita hidup dalam kebenaran. Jangan mundur. Teruslah melakukan yang terbaik. Anjaha gogoh ma, lambin toguh haporsayaonta mangkatahon, aha pe na masa, Immanuel, Allah menyertai kita. Aha pe na masa, pabagalhon niombah ka ai, paimahon masa depan niombah, paimahon niombah na sihol marhajabuan, manonggohon niombah ase roh sirongkap ni tonduyni, ase dapot horjani untuk proses kemandirian ke depan, ulang mabiar. Biarlah Allah yang menuntun dan mangondoskon sura-sura ni hubanta bei, halani hasomanta do Ia. Anggo Naibata hasomanta, seng dong imbangta. Anggo Naibata hasomanta, totap ma hita gabe haboran, gabe haondosan ni pasu-pasuni. Amen. Martonggo ma hita. Ham Naibata, diatei tupa do ma ibogei hanami baga-baga pasal partubuh ni Mesias, na igoran Immanuel, na menyemangati hanami, bahasa hasomannami do Naibata. Bahasa Allah menyertai kami di mana pun kami berada, apa pun gelombang hidup yang sedang mendera kami, apa pun situasi hati, pikiran, serta seluruh hidup kami. Lang gobir hanami, Bapa, anggo marhaposan hanami hu Bamu. Tontu aha na binahen ni Raja Ahas gabe singat-singat hubannami. Ase ulang hanami on mangajamkon gogoh na legan, gogoh ni dunia on, untuk mataluhon ganup musuh, mataluhon ganup gilumbang na idompakkon hanami. Halani gogohan do Ham, Bapa, untuk mangatasi anjaha mangkamonangkon haganupan parutolonnami. Ulang paturut Ham hanami, Tuhan, kahou. Halani porsayanan hanami bani dunia on, bani jolma i atas tanoh on, na gati mubah-ubah, bani na mambere pangurupion pakon na legan. Ham ma, Bapa, na totap marmuduhon hanami, manjolom hanami, ase totap hanami mardalan domu hubani harosuhmu. Songon Maria ijia na manangar hatamu marhiteihon ni malaikat Gabriel. Porini boratan rumah ia. Bani posisini sebagai anak boru. Tentu bergumul do ia, tapi boi do Tuhan margogoh untuk mangidah adong rencana na banggal na sihol berenmu hubani. Ipake ia sebagai inang ni Mesias. Ase marhiteihon ni Tuhan, harosuhmu ma na saut bani goluhni, sonai homa goluh nami ganup marsada-sada. Ipaondos hanami homa niombah ni kuria on, na dob iondoskon hanami marhiteihon ni pandidion na mapansing in. Ham ma Bapa na mamasu-masu pertumbuhan ni niombah on. Secara fisik ampa secara partonduyon. Marhiteihon ni haporsayaon ni na matorasni. Pargogohi Ham na matorasni Bapa. Ase sauyun, sauhur, satonggo sidea bekerja sama dan bertanggung jawab memberehon na terbaik domu hubani mewariskan haporsayaon, mewariskan na madear hubani niombah in. Adong pangarapan nami, ase marbanggal ma niombah in gabe anak-anak ni Naibata. Tontu parlobei ma sihol ipataridahkon orang tuani na gabe teladan iman ni niombah ai. Atap dong pergumulan nami Tuhan pribadi lepas pribadi. Seng margogoh hanami Bapa anggo lang Ham na merengkuh keterbatasan nami. Maidop ma Bapa hubannami haganup. Jalo Ham ma pamujion nami, jalo Ham goluh nami. Ase lambin orot ni hanami hu Bamu, sekaligus totap hanami mangkorja na madear, totap mangidangi, totap saling marsiurupan, sanggah paima-imahon parrohmu use hu dunia on. Tarima kasih Bapa, ibagas Kristus Jesus hanami martonggo. Amen. Paima ipatupa hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhurmu bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unja hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe, sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Dodingta Bamu sadokah ni dokahni, Au on, o Jesus Tuhankin. Ham Naibata Jahowa Bapa nami, banggal ni in holongMu na dob ipatalar Ham bannami, mambahen boi iahapkon hanami idop ni uhurMu na manongtong in. Ajari Ham ma hanami mangkargahon ampa mamakei panorang ni goluh nami na pondok on, laho mandalankon harosuhMu. Ungkap Ham ma uhur nami marhitei Tonduy Napansing, ase talup hanami manjalohon haluahon na pinasirsirMu, marhitei Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tonga on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah baritahon nasiam ma i tongah-tongah ni sipajuh begu-begu hamuliaonni, i tongah-tongah ni bangsa-bangsa halongangan binahenni ai. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat hari Minggu banta haganupan. Shalom.